ing kekang pengari, uling mewala ka. Pero e ra balu, inya pultung da ka. Ing anggaman ngeni, limanungan na ka. Alright, yan po ing novelty song na ning kekatamung legendary novelty king of novelty Kapampangan song, Tang Totoy Batu, Rodolfo Laxamana. Ini naman po pakibaluan tala reng balen keti king probinsyang Pampanga. Ing kanta na pong Tears Romantico, an adaptation from Yoyoy Villame, Philippine Geography. Yan, ing kaya po kay Pampanga's Geography. O, di ba? Tirso Romantico. Pampanga, yan ing probinsya mi, 18 balen, atlung city, Central Luzon, keti Region 3, progresibong lugal keti norte. Atin yang apat a distritu at maygit 500 baryu. Pale asan kekaming produktu, parul, sisig, puru, mais at tusinu. Ing sentru, ing San Fernando, pagitan ning Bacolor, Mexico, Arayat at Santa Ana. Oren deng balen king katlung distrito, Santo Tomas, Minalin, San Simon, San Luis Apalit, ampo pang Candaba, Macabebe, Masantol, dakala retang mangaragul, Paro at Ema. King kaduang distrito tana, balen Porac, Sasmuan at Guagua, Lubao ampong Santa Rita, ating balen ning Floridablanca. First District karin ta munta, balen Magalang kekatang yuna, Mabalacat, Angeles City, ken me akit ning Clark, AUF at Oli. Aye, aye, ye, aye, ye. Ing Pampanga ipagmaragul ke. Aye, aye, ye, aye, ye. Pampangueño magaling makiabe. Aye, aye, ye, aye, ye. Kapampangan ing kekaming lahe. King leguan ampo pang sintingan, laing Kapampangan, e ke pu mitauli. Kapampangan tutung magaling la, mangatabang, maprinsipyu at biasa. Luis Taruc, Jose Abad Santos, Apung Dadong at President Gloria. At agyang no taman miras, madalas tamu pung manimuna. King ligligan ketang galing at leguan, at ugali't singkabiasa, Kapampangan la. Alright, yan po ing kanta nang Tirso Romantico, ing Pampanga Geography, o, di ba? And I'd like to say hi sa ating mga bagong taga-subaybay. Hi kay Jem, hello. Alright, ayan. Hi again kay Sis Laila Chavez and Marcy Bonnie Tyler. Alright, alright, alright. Meron pa tayong ilang minuto and mamaya po ipi-play natin ang paborito ni Apung Mila, itang Where Na You, Dito Na Me, under MCA Universal Music. And this time, atin ku pang ibie Kapampangan song. Deni kasi malagat ta na lang daramdaman na yan, ay ni kay kanta yang balamu maglolo. Yes, coming from the original Kapampangan novelty king of Kapampangan song, Totoy Bato, Mate Ku Man. Ika ing pangarap, sinta na ning bie ku. Nung mawala ka kaku, mayapang mate na ku. Gustung akit da ka, masaya ya ing pusu ku. Alang kalaraman, at e ku bibiru. Mate ku man, maligaya na ku. Gustung sinabi sabi mu, kaluguran mu ku. Kapilan me ibie ing gamat mu, potang segutan mu ku. Tuki ke tatang ku, mamalayi kami kareng pengari mu. Kaybat na ning kasal, patalakad katang bale, tuki ne ing kotse, pati na garahe. Nanu pa ing buri mu kareng amanu ku? Susumpa ku keka, itabak mu keng batu. Mate ku man, maligaya na ku. Gustung sinabi mung kaluguran mu ku. Kapilan me ibie ing gamat mu, potang segutan mu ku. Tuki ke tatang ku, mamalayi kami kareng pengari mu. At nung miswertian ku, munta ku Arabia, samasan mu la mung talnan detang pera. Potang muli na ku, pakisabi keka, reng adua mung anak, king airport abe mu la. Mate ku man, maligaya na ku. Gustung sinabi mung kaluguran mu ku. Kapilan me ibie ing gamat mu, potang segutan mu ku. Tuki ke tatang ku, mamalayi kami kareng pengari mu. Alright, ita pu ing kanta nang Totoy Batu. Alright, patse pu, buri yung makaramdam talagang reng kekatamung amanung Kapampangan song. Keni pu yan king Newsline Central Luzon TV. Atin ku pa metung patugtug itang ibat keng Aslag Kapampangan album na meging part ku naman pu, o ning Aslag members ku naman dati. Ito po ay ginawa ni Mister Big Ben Escasa, yung naging arranger po, musical arranger ng Odyo Kaluguran Da Ka at yung mga iba pang mga songs ko. Halos 95%, si Tito Ben Escasa po ang music arranger ng aking mga songs. Thank you so much for the music. Thank you, thank you. I miss you, Tito Ben. Okay, and I'd like to say hi to Tita Deng Escasa. Okay, ito po yung kantang Misasan Metung Tamu. It's a Kapampangan song from the group Aslag Kapampangan album. Para pu kekayu ngan, masaganang at masayang Pasko kekatamu ngan. Karing sigalutan, luklukan ing pisasabian, ibaba la ding almas, mikaul tamu ngan. Kasanting mayayaki, nung ating malasakit, luguran me ing kapwa mu, agyang ali Pasku. Ibuklat me ing pusu mu kareng kapara mung tau, tune diwa na ning Pasku, mikalugud, mikalugud. laki.